Ураты тыыннаах, дириҥ устуоруйалаах, киэҥ миссиялаах Саха Республикатын Национальнай библиотекатын кыраайы үөрэтэр салаатын иһигэр киирдэххэ, бэрт эриэккэс долгураҥҥа ыллараҕын. Библиотека ураты тулааһына киһини сааһылыыр, толкуйдатар, боччумурдар эйгэтинэн абылыыр ураты ситимнээх. Дьон-норуот балысхан баайа кинигэлэри көрдүҥ да, арыйдыҥ да, улахан суруйааччыларбыт, учуонайдарбыт, артыыстарбыт эҥсэн этэн хаалларбыт дьоһун ийэ дорҕоонноро дууһаҕын курдаттыырга дылы. Сахарын эдэр ыччатыгар саха оҕолоругар, эбэҥки оҕолоругар, нуучча оҕолоругар үрдээх дружнайдыы олорун, дружнайдыы үлэлээн диэн син биир ити урукку төрүттэрбит көрдүк. Үлэлээн Улуу суруйааччыларбыт уонна муударай учуонайдарбыт үйэлээх баҕа санаалара умнуллубат. Үйэлэри курдары көтөр, чахчы да анаан-минээн үлэ-сорук оҥостон ийэ тылбыт алыптаах эйгэтин умсугуйа таптыыр көлүөнэбит баар эбээт. Кинигэ ааҕыыта кинилэргэ өбүгэ үгэһин утумнааһын, төрөөбүт тыл кэрэтин уонна күүһүн үс кутка иҥэрии буолар. Маныаха библиотекардар, уһуйааччылар ураты суолталаахтар. Бэйиэт, чабырҕахсыт Екатерина Местникова түһүлгэтэ маныаха биир үтүө холобур буолла. Биир үйэ тухары үлэлээбит библиотекаҕа бу мөлүйүөн сэттэ сүүсчэкэ кинигэ хараллан сытар. Билигин бу олох хардыытынан биһиги электроннай библиотекалаахпыт. Электроннай библиотекаҕа хас биирдии киһи хоть бу Суоттуттан буоллун да, атын дойдулартан буоллун, бу биһиги библиотекабытыгар, электроннай библиотекабытыгар киирэн ханнык баҕарар кинигэтин ааҕыан сөп. Норуот тылынан уус-уран айымньыта Саха сиригэр уон ахсыс үйэ саҕаланыыта аан бастаан чинчиллибит эбит сөп. Ол онно аан бастакы чинчийээччилэртэн биирдэстэрэ бу Яков Иванович Линденау диэн көрүн эрэ бу олох редкэй кинигэ диэххэ сөп. Бу маны библиотека аайы суох. Маны интириэһиргээбит дьоннор чугастан кэлэҥҥит үөрэтин, көрүн, истин. Бу кини Яков Иванович бу саха диэн омукка бэйэлэрэ туспа тыллаахтар, бэйэлэрэ туспа культуралаахтар эбит диэн бэлиэтээбитсэ. Чопчу чабырҕах туһунан аан бастакы бэлиэтээһин Иван Александрович Худяков бу кинигэни бу культура үөрэхтээхтэрэ уонна үксүнэн саха дьоно үксүтэ билэр буолуохтаах дии. Бу кини Верхоянскай округу үөрэппитэ уонна манна бу чабырҕах диэн бэйэлэрэ туспа норуот тылынан уусуран айымньылаахтар, көрүҥнээхтэр эбит диэн бу кинигэҕэ бэлиэтээбитэ. Семен Андреевич Новгородову бары билэбит. Биһиги латыынныы алпаабыты аан бастаан сурукка тиһэн официально диэххэ да, биһиги сахалыы тыллаах учебниктар, буквардар хаха иһитигэр аан бастаан киэҥник маассаба диэххэ дии тарҕананнар хахалар бары бэйэбит тылбытынан ааҕар, суруйар буолан барбыппыт. Бу Семен Андреевич эмиэ кини фольклору эмиэ чинчийбитэ, үөрэппитэ, хомуйбута. Уонна киниэхэ икки чабырҕах баар. Икки чабырҕаҕы хомуйбута биллэрсэ. Бу Максим Кирович Амосов улахан Якутская комплексная экспедиция диэни Хаха иһигэр бу араас Россия учуонайдарын, Академия наук учуонайдарын ыҥыран, Хаха иһин араас хайысха, сайдыытын хайысхаларын, холобура, бу ол быыһыгар бу биһиги тылбыт, фольклорбут сайдыытын үөрэппит, үөрэттэрбитэ, чинчийбитэ бу экспедициянан сөп. Манна Бүлүү уокуругар Сэһэн Иванович Боло уонна Андрей Андреевич Саввин үлэлээбиттэрэ биллэр. Кинилэр саха фольклорун аан бастаан онно элбэхтик хомуйбуттара. Онно дьэ билэрбит курдук эмиэ чабырҕах үгүс этэ. Саха фольклористикатын наука салаатын быһыытынан төрүттээччи, төрүттээбит киһи Георгий Устинович Эргис. Саха фольклорун үөрэтиини аан бастаан жанрдары үөрэтииттэн хаҕалыахха диэн үөрэтиигэ оннук ылсыбыттар. Георгий Устинович Эргис салалтатынан Хас биирдии жанр олоҥхоттон саҕалаан кыра жанрдарыгар дылы чинчиллэн, үөрэтиллэн, хомуллан киирэн барбыта уонна экспедициялар тэриллибиттэрэ. Ол экспедициялар түмүктэригэр биһиги институппутугар улахан архыып тэриллибитэ. Аан бастакы научнай экспедициябытынан буолбута 1938 41 сыллардааҕы Боло уонна Саввин экспедициялара диэн биллэр экспедициялар. Ол инниттэн материаллар эмиэ бааллар этэ. Биирдиилээн дьоннор хомуйааччылар, ол иһигэр холобура Алексей Алексеевич Кулаковскай эмиэ онно киирсэр. Холобура Андрей Андреевич Саввин түҥ былыр чабырҕахтары хомуйарга улахан сүдү болҕомтотун уурбут эбит. Аны бу холобура түҥ былыр чабырҕахтары аахтахтарына ити били биһиги биир да тылын өйдүө оһохпутун сөптүбэт төһөттөххүнэ кистэлэҥ тылы тэһэбээстээхтэр бу жанрдар уопсайынан бу жанрдар туоҕу норуот муудараһын норуот урукку түҥ былыргытын илдьэ сылдьар жанрдар онон араас таһымнаахтык үөрэтиллиэхтээхтэр уонна оннук үөрэтэргэ болҕомтону уураллар диэн этиэхпин баҕарабын сөп кэнники чинчийээччилэр Эргис оскуолатын киһитэ Василий Васильевич Илларионов бэйэтигэр аспирант ылынан Ноговицын Василий Андреевичка «Чабырҕах как жанр якутского фольклора» диэн диссертация көмүскэтэн кинигэ таһааран турар. Ону чабырҕаҕы үөрэтэр дьоннор бары бу кини кинигэтин бары билэллэр. Сэһэн Иванович Боло туһунан бу маннык үчүгэй баайы кинигэ баар. Үлэтин, кини олоҕун-дьаһаҕын көрдөрөр уонна бу Георгий Устинович Эргис «Очерки по якутскому фольклору» диэн эмиэ бары билэр, бары улахан үлэтэ. Ону тэҥэ бу суруйааччыларбыт, бастакы суруйааччыларбыт да Өксөкүлээх Өлөксөй. Кини эмиэ фольклору хомуйбутун билэбит. Кини уонна саха тылыгар улахан үлэлээх, научнай үлэлэрдээх биһиги бастакы литературнай суруйааччыбыт буолар буоллаа дии. Байанай алгыһыттан биһиги саха литературата төрүттэммитэ диэн билэбит. Чабырҕах саха тылынан уус-уран айымньытын биир өрдөөҥҥү көрүҥэ буолар. Сахаҕа биллэр фольклористар Сэһэн Боло уонна Өндөрүүскэ Саабын 1938 сыллаахха Тыл уонна культура институтун иһинэн тэриллибит фольклорнай диалектологическай экспедицияҕа Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар барбыттара. Бу сылдьан кинилэр фольклору хомуйууга ырыаны, хоһоону, олоҥхону, өс хоһооннорун, таабырыннары хомуйуу таһынан улахан болҕомтону чабырҕаҕы хомуйууга уурбуттара. Аҥардас Бүлүү оройуонугар сүттүөрдөн биир чабырҕаҕы бэлиэтэммиттэрэ, салгыы Ньурба, Хунтаар, Кэбээйи оройуоннарыгар сылдьан эмиэ хомуйбуттара. 1939 төрдөн биир сыллардаахха бу экспедицияны хотугу оройуоннарга тэрийбиттэрэ. Салайааччы быһыытынан Сэһэн Боло уонна Өндөрүүскэ Саабын ананан барбыттара. Бу экспедиция икки хайысханан сылдьыбыта. Ол курдук Сэһэн Боло Муома Өндөрүүскэ Саабын Абый оройуоннарыгар сылдьан үгүс чабырҕаҕы хомуйбуттара. 1941 сыллаахха бу экспедиция киин улуустарга ыытыллыбыта. Маны Егор Егорович Лукин салайбыта. Киин оройуоннарга нэһилиэктэринэн сылдьан хомуйууга биирдии-иккилии чабырҕаҕы хомуйбут эбит буоллахтарына, Чурапчы оройуонун Алаҕар нэһилиэгэр түөрт чабырҕаҕы бэлиэтэммиттэрэ. Бу сылларга экспедиция материалларыттан ураты тыл уонна культура институтугар чабырҕахтар эмиэ киирбиттэрэ. Уопсайа барыта 105 чабырҕах бэлиэтэммитэ. Янцы научнай архивыгар бу барыта хараллан сытар. Сэһэн Боло Өндөрүүскэ Саабын Егор Егорович Лукин саха чабырҕаҕа үөрэтиллиитигэр дьоһун кылааты киллэрбиттэрэ. Былатыан Алексеевич Ойуунускай, Алампа эмиэ чабырҕаҕы чинчийбиттэрэ, чабырҕаҕы хомуйбуттара биллэр. Былатыан Алексеевич Ойуунускай тыл билимин кандидата буолар, бары билэбит. Кини ол үлэтигэр уһуруйар эбит. Чабырҕаҕы нууччалыыттан бу частушка курдук диэн майгынныыр батта дии чабырҕах частушкаҕа частушка курдук диэн ол үлэтигэр суруйбут тыл үөрэхтээхтэрэ литература үөрэхтээхтэрэ Николай Николаевич Тобуроков Георгий Васильев Покатилова уонна да өссө саха бу уус-уран айымньытын ону тэҥэ хоһоонун ырыппыттара учуонайдарбыт ол оннук үлэлэртэн бу мин бу сүрүн үлэлэрин аҕаллым Ол иһин бу манна эмиэ көрөҥҥүт бу хайдах курдук биһиги сахабыт хоһооно сайдыбытын, хайдах курдук кини баайын туһунан кэпсииллэр буллаа дии. Чабырҕах саха норуотун уус-уран айымньытын биир тутаах көрүҥэ. Кини былыр-былыргыттан бу баччааҥҥа дылы сайдан уонна тарҕанан кэллэ. Үлэлээбит кэмнэрбэр чабырҕахсыттар кытта алтыһан ааспыт дьоллоохпун. Сэмэн Степанович Дьөгүөрэп Ньурба. Бу киһи наһаа дэгиттэр талааннаах. Михаил Спиридонович эмиэ Егоров диэн Горнай эмиэ дэгиттэр талааннаах киһи. Екатерина Местникова Уус Алдан кини бэйэтэ чабырҕахсыт даҕаны өссө ону таһынан кини автор быһыытынан биллэр. Убайды бырааттыы Ефимовтар диэн Мэҥэ Хаҥаласка баар этилэр. Үөһэ Бүлүүгэ бырааттыы Бүөтүр уонна Дьуона Николаевтар диэннэр уонна Борисов Пантелеймон диэн чабырҕахсыт эмиэ эмиэ да драм артист быһыытынан дэгиттэр талааннаах киһини ааттыыбын. Уонус сыллардаахха Үөһэ Бүлүү культуратын Александр Дмитриевич Тойтонов диэн салайбыта. Кини бэйэтэ эмиэ сүрдээх талааннаах чабырҕахсыт, талааннаах киһи этэ. Дьону бэлиэтии көрөн бу республикаҕа да ыытыллар, Россияҕа даҕаны, оччолорго Советскай да Союзка ыытыллар фестивалларга кытыннарар этэ. Хайа баар дьыалаҕа син биир бу үлэлэһэр киһи тус бэйэтин баҕата, тус бэйэтин көрүүтэ улахан суолталаах. Мин ону ааттаан баҕарабын Елизавета Егоровна Варламова диэн. Кини фольклорга специалист. Кинини Мария Евсеевна Гурьева диэн үлэлээбитэ. Биһиги оччолорго тэттик тэрилтэтибит. Культурабыт, фольклорбут аан дойдуга тахсарга уонна самое главное норуоппутугар тиийэригэр төһүү буоллахпыт. Чабырҕаҕы били норуот тылынан уус-уран айымньытын эрэ быһыытынан буолбакка ырыа курдук эмиэ көрөллөр эбит сөп. Ырыалаах дии чабырҕахпыт дии. Ону ырытыыр ырытарга бу Анна Семеновна Ларионова диэн биллиилээх музыкант биһиги билэбит. Кини манна дэгерэҥ ырыаны үчүгэй баайытык хоһуйбута баар. Дэгерэҥ ырыа чабырҕах курдук скороговорка диэн хоруйа бу нууччалыы кинигэ буллаа дии. Дэгерэҥ ырыаҕа скороговорканан били тыллара доҕуһуолланар диэн. Ол аата биһиги дэргэрэн ырыабыт түргэн соҕус буолуохтаах эбит диэн өйдөбүлү кини манна тиэрдэр. Чабырҕах диэн булааты урут уруккуттан сахалар ола сөбүлүүр жанрдары буллаа ди. Урут да концерт буллаана чабырҕах сыттары кэтэһэр этилэр де хаһан кинилэр да ханжа сытыы тылынан хаҥаран иҥэрэн баралларын. Онтон бу биһи радиобытын ыллахха бу хаамай бастакы киирбит 1905 сыллаахха бастакы чабырҕах хуруллан фондаҕа киирбит Никитин Петр Павлович диэн Амма улууһуттан чабырҕах аахпыт. Олох кып-кылгас, биир эрэ мүнүүтэ иһинэн. Эптэҕэ тэтэҕэ үөрэн дьүөрэн эһикки гук кубулун дьибилин баадыйа бүүтүйэ балаҕан оонньуу таалда сыа дарагада кааччы куоһам уута буотун уута кооллоон көрсө чыбанныын наболлоон лыс лыс барыта лаблаар тас Биэһин тоҕус сыллаахха холобура бу Уус Алдан районуттан Алексеев Роман Петрович Бөҕө Роман диэн киһи кэлэн таабырын чабырҕах диэни толорбут. Уонна чэ онтон ыла кэнники дьэ бу 60 сыллартан ыла таһым наһаа элбэх да буолбатах буллар бааллар чабырҕахтар. Кыһыл дьарака кытыастар ырбаахылаах суостаах сукуна сууба сонноох кытыгырас быһыы кылгас кыыстаах уһун субурҕу уһуутуу уоллаах суон суон Суопуйа дорообо тойомсук иһирдьэ күндүһү дииһэр кылабыт далбар мааныһы таара ырыаһыт таһырдьа баайтаһын тааска таһыгырыыр буорга буһугуруур үөкө өкөс хонуок окос сыһыыга сырбат Ото бу кинигэни бары билэр буолуохтаахыт, бу киэҥник тарҕаммыта, республика хас биирдии муннугар тиийбит буолуохтаах, бары таптаан ааҕар, хөбүлүүр суруйааччыбыт Суорун Омоллоон бу саха фольклорун хомуйан кини улахан хомуурунньук оҥорбута дии. Хантан итинник ханаалар, тугу эмэ оҥорор ханаалар киирбиттэрин төрдүн эттэххэ, оскуола үөрэнэ сылдьаммын ньиэтэ ньуучча уруйааччыларын ааҕар этим. Боростуой кыра да кэпсээннэрин иҥиннэрин дневниктэрин ааҕар буолар этим. Чехова иҥини. Чэ онно идея баар буолар да туой. норуокка сырдыгы тарҕаппыт киһи диэн. Дьэ ол оннук. Онтон мин ол ааҕа сылдьаммын өйдөөн хаалбытым. Григорий Михайлович Федоров бу Муома фольклоругар эмиэ чабырҕах туһунан суруйбута. Көрөргүт курдук, биһиги культурабыт үтүөлээх үлэһиттэрэ, чабырҕаҕы айааччылар, чабырҕаҕы толорооччулар. Ол курдук Мария Герасимова Сэҥээрэ, Мария Матахова, Дьүлэй Бүөкээн бу сборниктар игин бааллар. Чабырҕах туһунан биһиги үлэлээппит эмиэ элбэх. Аҕыс сыллар бүтүүлэригэр, тоҕус сыллар саҕаланыыларыгар итиннэ биһиги чабырҕахха аналлаах семинары ыытан турабыт. Чабырҕахха эрэ буолбатах, фольклор айымньыларын билиҥҥи кэмҥэ хайдах сөргүтэбитий, дьоҥҥо тиэрдэбитий диэн семинары норуот айымньытын дьиэтин иһинэн тэрийэр. Онно биллэр чабырҕахсыттар сэҥээрэ уонна Анастасия Кадашевская бааллар этэ. Уонна радиоҕа мин хас даҕаны чабырҕах туһунан биэриини биэрбитим. Дьэ итинтэн ыла чабырҕахха кэрэхсэбил үөскээбитэ. Ол иннигэр Үөһээ Бүлүүгэ Николаевтар диэн олус үчүгэйдик толорор дьоннор бааллар этэ. Екатерина Местникова диэн Уус Алдантан чабырҕах туһунан анаан суруйар этэ. Чабырҕахтары уонна Матахова Мария. Ити дьоннор чабырҕах жанр быһыытынан билиҥҥи кэмҥэ сайдыытыгар бар улахан оруоллаахтар. Итинник биһи төрүт культурабытын төннөрүүгэ бэйэлэрэ толорор талааннаах дьоннор эдэр ыччаты көҕүлээн сайыннарыахтарын наада. Чабырҕах жанр быһыытынан биһиэхэ сахаларга олус сайда сылдьыбыт эбит революция иннигэр холобура биллэр чабырҕахсыт Дьүлэй Бүөкээн чабырҕаҕа билбит көрбүт диэн Чурапчы киэҥник биллэр этэ уонна кэлин буолан чабырҕаҕы анаан суруйар суруйааччылар поэттар бааллар этэ Петр Тобуруокап Иван Алексеев уонна олоҥхоһуттар бэйэлэрэ эмиэ холобура Роман Петрович Алексеев ааттаах чабырҕахсыт этэ Аан бастакы тоҕус сылларга Баһылай Баһылаевич Илларионов биһи бары ытыктыыр-убаастыыр профессорбыт, учуонайбыт дии. Кини бу маннык брошюра курдук таһаарбыт эбит чабырҕах туһунан. Ону биһиги бу Василий Андреевич Ноговицыҥҥа кини бу үлэтэ холобур. Василий Андреевич Ноговицын бу тыл билимин хандьыдаата буоларыгар чабырҕаҕы ырыппыта. Эмиэ билэр буолуохтааххыт, һэ? Бу бастакы улахан научнай монография буолар. Бу үлэҕэ кини дьэ бу чабырҕах хайдах сайдан кэлбитин, чабырҕах туһунан ханна билиэхпитин, көрүөхпүтүн сөбүн, чабырҕах туһунан барытын бу кини бу улахан монографиятыгар суруйан кини манан учуонай аатын ылбыта. Кини Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет фольклор хаапыдыратыгар преподавателинэн үлэлээбитэ. Хомойуох иһин билигин суох. Мин үөрэнээччим, мин аспираным Баһылай Андреевич Ноговицын бу чабырҕах как жанр якутского фольклора диэн бэртээхэй үлэни, таһымнаах үлэни суруйбута. Ити Николай Васильевич Сардана Платоновна уонна биһиги фольклористарбыт фольклор жанрдарыгар анаан үлэлээбит үлэлэрин таһымынан академическай таһымнаах үлэни суруйбута. Баһылай Андреевич бэйэтэ бу теманы талааннарыгар биһиги сүбэлэһэн баран бу чабырҕахха үлэлээдибиппит. Тоҕо диэтэххэ, Баһылай Андреевич устудьуон эрдэҕиттэн чабырҕаҕы бэйэтэ олус үчүгэйдик толорор этэ. Студенческай фестивальга соҕуруу баран кыттан лауреат буолан кэлбитэ. Бу чабырҕаҕы кини учуонай да быһыытынан, толорооччу да быһыытынан кини билэр этэ. Мин биллиилээх учуонай Николай Алексеевич Алексеевы консультант быһыытынан анаабытым. Василий Андреевич үлэтиттэн ылан көрдөхпүтүнэн Бүлүү, Сунтаар, Ньурба, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта, Муома, Абый, Уус Майа, Томпо, Дьааҥы, Үөһээ Бүлүү оройуоннарыгар төһөлүү чабырҕа хомуллубутун кини бу архыыпка сылдьан үлэлиир этэ сөп. Архыыпка элбэхтик олорор этэ, архыыпка миигин илдьэ сылдьар этэ. Онно сылдьан картотека иин оҥорор этэ сөп тылыгар-өһүгэр олоҕуран. Онно бу үлэтигэр эмиэ киллэрбитинэн холобура туох диэн этэр саха маҥнайгы фольклористара Ксенофонтов, Сэһэн Боло, Порядин сүрүн болҕомтолорун саха былыргы олоҕун-дьаһаҕын историятын үөрэтиигэ уурбут буолан, үксүн саха төрдүн-ууһун олоҕун-дьаһаҕын итэҕэлин туһунан кэпсиир үһүйээннэрэ хомуйбуттара диэн этэр. Ото фольклор кыра жанрдарын хомуйуунан Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй өс хоһооннорун уонна өс номохторун диэн. Ураты ким даҕаны анаан дьарыктамматаҕа диэн, онон чабырҕахха суолта ситэ ууруллубакка, жанр быһыытынан болҕомтоҕо ылыллыбакка хаалбытыгар тахсар диэн быһаарыы оҥорор сөп. Уонна бу кини хотугу улуустары көрөр. Хотугу улуустарга хомуллубут 39 эрэ чабырҕах баары көрдөххө, бу жанр сүрүннээн Муома, Абый улуустарыгар тарҕаммыта көстөр. Ол эрэн, кэлин биирдиилээн дьон хомуйбут матырыйаалларыттан көрдөххө, Үөһээ Дьааҥы улууһугар чабырҕахтыыр да, чабырҕаҕы сэҥээрэр да эйгэ баар эбит диэн этэр. Уонна бу дойдутугар тиийдэҕинэ, кини мэлдьи кырдьаҕастары көрсөр оннук идэлээх этэ. Саха көрдөрөр, иһитиннэрэр хампаанньа Тыы чабырҕах бырайыага сахалыы уус-уран иччилээх тыл чэчирии туругура турарыгар сүөгэйэ сүмэтэ сүппэтин туһугар тулхадыйбат тирэх буола турдун. Уонна биһи суруйааччылардаахпыт, чабырҕаҕы суруйар суруйааччыларбыттан оттон биирдэстэрэ бу Петр Тобуруокап. Олоҕу оҕолортон олох ханнык баҕарар ыарахаттарын, ханнык олоххо ханнык боппуруостар туралларын барытын оҕо харыстаабакка ааһан, ону оҕоҕо интириэһин дьиҥнээх олоххо тардан суруйуохха диэн билигин оҕо суруйааччылар соруктара. Онон ити оҕолору ыччаты иитиигэ саха суруйааччылара бэйэлэрин иэстэрин толоруохтара диэни толорон тэһэллэр. Оттон Кинигэлэри таах аҕалбатым ини диэммин эһиги көрүҥ, истиҥ, сэргээн, бэйэҕитигэр бу чабырҕах толорооччулар текскэ инна диэр буоллаххата хаартыскаҕа түһэрэр көҥүллэнэр. Чабырҕах диэн эн өйдөбүлгэр тугуй? Чабырҕах диэн мин өйдөбүлбэр түргэн тыллаах, күлүүлээх, маннык олоххо буолар түгэннэри күлүү гынан хоһуйуу буолар. Чабырҕах диэн түргэнник аҥараан биир тыын ылан баран элбэх баайын оннута бэйэм мэхэнэҕэр оннук. Эрдэ бэйэҥ чабырҕахтааччыҥ дуо? Аһаа, кыра сылдьан чабырҕахтыыр этим, конкурстарга кыттан иһин турардаахпын чабырҕахтааммын. Онно Ханна ханна кыттыбытын? Италияҕа мисс конкурсугар бараммын талаанмар чабырҕахтыыр этим. Онно онно мисс золотой голос им буолбутум чабырҕахтааммын. Одноклассниктарым бэйэм оскуолабар, бэйэм даҕаны ийэм ийэм былаанынан дьарыктанар этим. Аты бэйэҥ дьарыктана сылдьыбытыҥ да чуона? Тааттатааҕы саха музыкальнай школатын бүтэрбитим. Бэс сыллаах үөрэҕэ, фольклорная. Чабырҕаҕы толорор киһи олус талааннаах киһи буолуон наада. Аҥардас киһи куһаҕан санаатын, майгытын көр-күлүү гынан көрдөрөр чэпчэкитик, сытыытык этиэн наада. Чабырҕах саха дьонугар туохха нааданый? Да түргэнник саҥарарга уонна да уопсайынан наадалаах диэн Быһа тардан кыратык чабырҕахтаан иһиттэриҥ дуо? Чыыбы-чаабы чабырҕаҕы ходьон дьох хоһооннор кулгаах харахсыйтан көрөн истэн сэргэлээн. Дардыр сарҕаадыр ҕанакаан чахан куулун килику булуҥ дьүбүлүҥ бады бүдүө бады бүдүө ким таптарбыт тардыннын ким хайҕаммыт манньыйдын уос хамсаар оттах тыл тиҥилэхтиир тистэх тыл истэ билэ сэргэхтэҥ чуп-чап чип-чип чочугур тумус чычыгыр таҥалай чалбас чалар чолоор чороон айах чапычах харах Ийэ тылы таптыыр уонна кинигэни ааҕар, ытыгылыыр көлүөнэни үүннэрэргэ анаммыт тэрээһиннэр ураты өрүттээхтэр. Төрөөбүт тыл тэтимин оҕоҕо иҥэрэр, өбүгэ үгэһин утумнуур кыаҕын оҕо сүрэҕэр уйалаан, ыччаты ийэ тыл алыптаах эйгэтигэр сиэтэн киллэрэн, кинини өй-санаа өттүнэн байытан, төрөөбүт култууратынан киэн туттар кыаҕы биэрэбит.